Emma Jäger siin koertekoolist Kratt ja sa kuulad Murekoera jutut podcasti. Sa oled täpselt õiges kohas siis, kui sinu koera käitumine valmistab sulle muret või lausa meelehärmi, sest selles podcastis jagan ma oma kogemusi ja vestlen teiste ekspertidega koerte käitumise teemal, et pakkuda sulle vastuseid ja lootuskiirt oma koera treenimise teekonnal. Mõnusat kuulamist! Miks mu koer haugub möödujate peale? See on küsimus, mida küsivad väga paljud koeraomanikud ja ilmselt kui sa oled praegu siin kuulamas, oled ka sina seda küsinud endalt. Et miks minu koer või miks nende teiste inimeste koerad? Et kas need omanikud teevad midagi valesti või kas nad on kuidagi vale energiaga või mis värk on? Täna räägime siis sellest. Kõigepealt esimese hooga ma ütlen kohe ära, et neid põhjuseid või tegureid on rohkem kui üks, mis põhjustavad seda, et koer möödujate peale haugub. Et näiteks üks põhilisemaid põhjuseid, mida tihti peale ala hinnatakse ja ei mõisteta lõpuni, on geenid. Koertel on erinev geneetiline soodumus. Et kui me vaatame meie koeratõugusid, meil on üle 600 erineva koeratõu aretatud inimestel. Ja nad on ju erineva iseloomuga. Nad on algusest peale mõeldud erinevaid asju tegema. Et kui me võtame retriiverid, nemad on aretatud tooma veest linnulaipu ja hiljem inimeste kõrval perelemmiku rolli täitma. Neid ei ole aretatud häälega midagi tegema, aga kui me võtame näiteks keskmised laika või piiglid või kui me võtame ka lambakoerte hulgast, näiteks Pyrenee lambakoera või võtame näiteks Saksa lambakoera, väga tuntud ja hea näide. Neid koeri on aretatud oma häälega tööd tegema. Neid on aretatud märkama oma pilgu või oma haistmismeele abil seda ärritit ja selle peale jooksma ja selle peale lärmama. See on esiteks üks põhjuseid, miks osad koerad on altid reageerima. Et kui mul oli mu esimene haski ja nüüd mul on teine haski ja siis mul on kolmas haski, haskidel ei ole geneetiliselt eriti tugevat soodumust. Kui nad on vähekenegi normaalsetest tingimustest ja hea geenibaasiga, siis neil ei ole seda soodumust reageerida haukumisega. Enamusel neil ei ole isegi seda haukumise oskust. Mul kõige noorem haski siiamaani õpib, kuidas haukuda ja ta ei tea täpselt, kuidas see käib. Et see on geneetiline ja sõltub esiteks sellest koeratõust. Siis tema vanematest, näiteks ongi see sama haskide näide enne. Üldiselt haskidele esine reaktiivsust, aga ma tean konkreetseid koeri, kellele on reaktiivsus omane ja üllatus, ka nende järglastel on see soodumus natuke suurem. Ehk siis see pool. Ja kui me räägime nüüd, praegu ma rääkisin tõukoertest ja teadlikust aretusest, aga kui me räägime nüüd koertest, kes tulevad kuskilt natukene hämarama tausta poole pealt, siis seal võib hakata ka rolli mängima see, et millised need vanemad on, et on olemas isegi teadusuuringud, mis on viitavad sellele või annavad alust arvata, et traumad talletuvad geenidesse ja need geenid võivad päranduda edasi järgmises põlves, ehk siis kui näiteks koer on kogenud oma elujooksul väga tugeva trauma, tal on selle tõttu tekkinud mingisugune hirmu käitumine, siis ta võib pärandada seda edasi isegi siis, kui ta ei ole ise oma järglast kohanud. See on väga-väga huvitav. Ma sellel pikemalt ei peatud, kes tahab, saab selle otsida üles selle kohta viited, aga igal juhul on kindel ka see, et siia geenide kõrvale saamegi tuua kohe teise tegurina eeskujud. Ehk siis, kui näiteks emane koer on väga-väga pelglik ja ärev, siis kutsikad näevad seda tema käitumist ja nad hakkavad seda matkima. Kui emane koer on agressiivne võõraste suhtes jällegi, kutsikad hakkavad seda matkima. See ei lõppe seal ema juures, et kui kutsikas võtta ema juurest ära ja tassida ta endale koju ja sul on kodus reaktiivne koer ees või su naabril on reaktiivne koer, kes augub igasuguste möödujate peale, siis su kutsikas, kui ta jääb temaga kahekesi või kui sa teda ei suuna ja ei aita, siis tema esimene mõte on ikka see, et ta vaatab oma liigikaaslasele otsa ja ta teeb samamoodi nagu teine ees tegi.
Et see on väga-väga nakkav. Kusjuures koerad õpivad ka meie pealt, et kui omanik on reaktiivne, siis koer võib ka hakata selle pealt peegeldama. Et näiteks ma tean seda, et mina olen enda koertega mingis eluetapis seda viga teinud, kus kohas ma näen, et asi on hapu. Ma olen hüüdnud teisele inimesele või koerale, et ta ära tule. Ja siis mu koerad on kohe läinud niimoodi valvele, et oho, oho. Sa karjuta peale, ta on ohtlik ja nad on muutunud ka reaktiivseks. Et see kõik võib mõjutada, aga samal ajal ma võin öelda seda, et kui koeral ei ole absoluutselt seda geneetilist eelsoodumust, ta ei muutu reaktiivseks isegi kui tal on need eeskujud kõrval. Et ma meenutan heldimusega oma esimest askit. Ta nägi nii palju elus reaktiivseid koeri, teda ründasid teised koerad ja ta ei muutunud kunagi reaktiivseks, sellepärast, et see ei olnud üldse talle omane käitumine. Et ma ei ütle, et ta nüüd mitte kunagi ei haukunud millegi peale või ei häälitsenud millegi suunas, aga ta ei olnud selline koer, kellel oleks ilma mingi nagu hea põhjus, et ta tulnud tugevaid reaktsioone, sest et kui me räägime reaktiivsusest, me räägime ikkagi ülemäärasest reaktsioonist, et me ei räägi sellest, et kui teine tuleb ja hakkab su peale karjuma ja sul on hirmus, et siis see vastu ei karju, et see ei ole reaktiivsus. Aga üks asi, mis tegelikult põhjustab ka seda reaktiivsust, on kindlasti halvad kogemused ja halvad kogemused võime me jaotada kohe kahte kategooriasse. Üks kategooria on see, mida inimesed tihti peale teavad ja mille kohta osatakse tähelepanekuid teha, kuigi ma näen, et ka selle koha pealt on see teadlikkus või see arusaamine on natukene konarlik, on traumad. Kui su koer on teine koer rünnanud, siis tal on põhjus tegelikult teise koera suhtes, teiste koerte suhtes üldiselt muutuda ettevaatlikumaks ja skeptilisemaks. Mida rohkem kordi seda juhtunud on, seda tõenäolisem see on. Kui su koer on jäänud auto alla, siis autode peale reageerimine on loomulik viis tema jaoks seda olukorda enda jaoks lahendada. Kui su koer on, ma ei tea, kukkunud vette, siis ta kardab ujumist. Et see on täitsa loomulik, et kui on mingi selline suurem ehmatav kogemus, siis koerad hakkavad kartma ja muutuvad ärevaks äriti suhtes. Aga mida ma olen tähele pannud, on see, et koera omanikud tihti peale ei mõista selle trauma kogemuse tõelist ulatust või tõelist väärtust. Et tihti peale öeldakse seda, et meil on murelikessegi tulnud inimesi, kes ütlevad, et mu koera ründas teine koer umbes pool aastat tagasi, aga ma ei saa aru, et ta ikkagi, noh, ta reageerib nii üle või ta on nagu nii tundlik, et ta oli juba enne oli nagu närviline teiste koertega ja nüüd on täiesti selline, et aga see ei saa olla sellest ühest kogemusest. Ja see on ei ja jaa. Ma kohe räägin, miks see ei on, aga tegelikult on niimoodi, et traumast ei paraneta nii kiiresti, et see sõltub nüüd sellest isendist ja sellest geenibaasist, et mõni isend ongi selline, kes raputab ennast ära ja läheb eluga edasi, nagu minu esimene koer oli, aga teise jaoks ongi see, sellest ühest koledast kogemusest piisabki, see defineeribki tema jaoks edaspidiseks need ärritid ära ja kui nüüd sinna juurde ei lisa sellest teraapiatööd, mis vähendaks seda tundlikkust, siis see tundlikkus iseenesest ei vähenegi. Et võib minna aastaid ja see koeral on pigem skeptilisus võib isegi kasvada. Aga teine asi, mida inimesed tihti peale ei tea, on see, et need halvad kogemused ei pea olema traumeerivad. Sa ei pea olema oma silmaga üldse näinud, et su koer sai mingisuguse trauma, et ta ei pea olema keegi rünnanud. Tal ei pea olema olnud mingit, ma ei tea, vetkülastuskäiku, kus kohast teda on 10 kohast õmmeldud. Et minu kogemus näiteks, ma tean täpselt, kuidas minu nüüd tagasi ulatuvalt, kuidas minu praeguse vanema haski ärevus teiste koerte suhtes välja kujunes ja see kujunes välja läbi selle, et ma mäletan, et ma üritasin teda sotsialiseerida ja ma käisin koera mängu väljakutel ja seal olid teised koerad, kes olid tegelikult vist sõbralikult meelestatud, aga nad nagu tahtsid õudselt nagu tutvuda Meeraga ja nad nagu jooksid tal järgi ja Meera üritas neil eest ära joosta. Ja see nägi välja põhimõtteliselt nagu mäng. Meera oli ka siuke natuke lustlik, nägi välja, nagu kutsikad ikka annen ja lihtsalt jooksis neil kogu aeg eest ära, et mida ma tähele ei pannud, oli see, et need teised koerad ei vahetanud rolle ja Meera tihti peale tuli jooksis mulle kuskile jalgade vahele. Ehk siis ta tegelikult otsis mult abi, ta ei teadnud, kuidas selles olukorras käituda, ta tundis, et tal ei ole nagu seda tuge ja ajapikku tal tekiski sellistest suhtlustest ärevusteiste koerte suhtes ja kui tal nüüd
sellest üksi väga hirmsasti hullu ei olnud veel. Ta oli selline neutraalne, aga natuke skeptiline. Aga siis, kui ühel hetkel ma murelike trenne hakkasin tegema ja kui ta puutus kokku mul trennides küll turvalistes oludes, aga ta puutus pidevalt ärevate koertega kokku. Et nüüd me kogu aeg lõime tingimusi, kus kohast ta sai küll häid kogemusi, aga seal juhtus see, et Meera jaoks need nagu tal ei olnud vahele üldse neutraalsete koertega kogemusi ja see ajapikku viis selleni, kus kohast ta ärevus teiste koerte suhtes muutus selliseks, et ta hakkas maiustest loobuma ja kinni kiiluma, kui ta teisi koeri nägi. Aga kõige olulisem asi tegelikult, kõige olulisem tegur, mis mõjutab selle koera ärevust või tekitab seda reaktiivsust, on tegelikult ikkagi omaniku valikud. Kui me lähme nüüd tagasi nende kõikide nende juhtude juurde, siis need kõik asjad olid tegelikult see oli esiteks, need on kõik ainsad asjad, mida ma muuta saan üldse koera omanikuna. Ongi see, mida mina ise teen. Aga ma ei saa kontrollida koera geene. Või noh, kui ma olen aretaja, siis ma saan isegi seda natukene teha. Aga ma saan kontrollida seda, et missuguseid eeskujusid mu koer näeb. Ma saan kontrollida seda, milliseid kogemusi ta saab. Ja ma saan kontrollida seda, et kus kohas me elame ja milline on see stressitase. Sest et tegelikult, kui koer elab väga stressitekitavas keskkonnas, siis see iseenesest annab juba ka head eeldused reaktiivsuse tekkimiseks. Et alati, kui me vaatame neid koeri, kes kuskil maal vabalt elavad kuskil selliselt, nende puhul see reaktiivsus ja see nagu ärevustase on tihti peale madalam või neil, isegi kui neil on ärevustase kõrge, nad kohtavad näiteks esimest korda elus, kohtavad mingit uut inimest, et nad on kogu aeg seal metsases olnud, siis nad on terve elu saanud harjutada seda, kuidas olla koer ja kuidas vabalt liikuda ja kuidas moodi nagu ärretitega toime tulla, mis tähendab seda, et nende stressitase, üldine stressitase on nii piisavalt palju madal, et nad ei muutu reaktiivseks. Aga kui me nüüd sellise koera võtame ja toome ta Tallinna südalinna elama üle, siis ma võin üsna kindlalt öelda, et ta muutub probleemseks. Enamasti muutub, et sellepärast, et kui nüüd geenid seda ei soosi, siis seda ei juhtu, aga kui on ärritite kuhjumine ja kui on ikkagi palju uusi kogemusi, siis varem või hiljem tekib see üks asi, mille peale koer ehmatab ja reageerib ja kui ta on seda juba teinud, siis tunduvad teised asjad talle ka kahtlased ja tekibki see ikka lumepalli efekt. Aga ma räägin kohe pärast pausi nüüd sellest ka, et mida siis teha või mis see nagu lahendus oleks. Jääge minuga! Hei! Kui sa oled oma koera siin jutus ära tundnud ja sa oled valmis alustama treening teekonda mõnusamate ja turvalisemate jalutuskäikude nimel, siis tule külasta meie veebilehte koertekolgrat.ee. Murelike koerte kontaktkursus on algamas ja sa jõuad veel meiega liituda. Murelike koerte kontaktkursus on täiesti individuaalse lähenemisega 8-nädalane kursus, kus me leiame need nipid ja võtted, mis sobivad just sulle ja just sinu koerale. Vaata koertekolgrat.ee ja kohtume trenniplatsil. Aga miks? See küsimus tuleb inimestele tihti peale ette ja see küsimus, ma ütlen ausalt, see ei ole nii oluline, kui arvatakse. Koera ajalugu ega taust ei ole nii oluline. See, miks ta praegu seda teeb, see on oluline. Ja see, kuidas seda muuta, see on oluline. Sest me ei saa, isegi kui koeral on trauma, siis mida mulle annab see teadmine? Ma mäletan, mul oli kunagi Ronniga olid need küsimused, et Ronni oli mul varjupaigast võetud. Ma nägin, et tal oli mingi tarmid, tal olid mingisugused korbad tulid välja ja ma loomulikult ma oma keskis mõtlesin, et huvitav, mida ta nagu on tundnud ja mis on juhtunud ja nii edasi. Ja nähes ka ta käitumist, siis ma mõtlesin, et huvitav, et miks ta niimoodi reageerib. Aga need on küsimused, mille küsimine on selles mõttes mõtetu, et ma ei saa kunagi teada. Ma võin fantaseerida, aga see fantaasia ei vii mind väga palju kaugemale, et mis see mulle annab, kui ma tean, et teda on väärkoheldud. Ma ei saa seda muuta. Või mis see mulle annab, kui ma saan teada, et haa, teda polegi väärkoheldud. Ta oligi kohe algusest peale siukene natuke napakas. Ma ei saa seda ka muuta. Ehk siis see, miks see tekkis kunagi algupäraselt, selle miksi tagaajamine, natuke nagu koeral saba tagaajamine, et see on
huvittav ja tore ajaviide, aga see ei ole eriti proaktiivne läheneminen. Mida ma sulle pigem soovitan, on see, et küsi endalt see sama miks küsimus, aga küsi endalt selles praeguses võtmes. Miks ta praegu seda teeb? Ehk siis mitte nagu miks nagu hingeliselt ja sügavuti minnes, vaid vaatluse põhjal. Vaata oma koera, vaata, mis teda ärritab ja küsi endalt, miks see juhtub ja kas ma saaksin kuidagi viisi teha nii, et seda ei juhtuks. Sest et üks esimesi asju, mida me tegema peaksime alati, kui meil on koeral mingi asi põhjustab ärevust või ajab teda endast välja, siis kõige esimene asi, mida me peaksime tegema, on see, et me peame vaatama seda üle selle käitumise, probleemse käitumise esinemissageduse ja selle, kuidas me saaksime seda esinemissagedust vähendada. Ehk siis kui näiteks, kui ma avastasin seda, et mul Ronni haugub aiast möödujate peale, siis kõige esimene asi oli see, et miks ta aiast möödujate peale haugub. See küsimus oli see, et aga miks ta seda teha saab? Sest ma ei ole seal temaga, sest ta ei ole minuga, sest et meie vahel on nii suur distants, et ta läheb sinna aia äärde ja ma ei saa teda kuidagi viisi sealt, nagu ta ei võta maiuseid ja ta ei tule kutsumise peale ära. Sellepärast, et ta on väga palju aega täitsa üksinda seal aias ja kui ta on üksinda aias, siis ei ole kedagi teda suunamas ja ta saab teha, mida ta tahab ja see käitumine on tema jaoks ilmselgelt väärtusega, et ärriti tuleb, ta lärmab ja siis see ärriti kaob ära ja järelikult see tema meelest võibolla toimib, et ärritid kaovad ära. Ehk siis, teades seda, miks see käitumine tekib, siis ma saangi muuta seda. Ma saan võtta oma koera jaoks ära selle osa, kus ta on üksinda seal aias ja ma saan võtta ära selle distantsi meie vahelt, ehk siis ma saan teda hoida näiteks rihmaotsas niimoodi, et ta ei pääse sinna päris aia äärde haukuma, vaid ta on aiast kõige kaugemas punktis, kus ta näeb neid möödujaid. Ja nüüd ma saan talle ka õpetada neid uusi käitumisi, aga kui ma välistan need reaktsioonid ära, siis tegelikult juba ainuüksi selle välistamisega väheneb tal see harjumus ja see kogemus, et kui koer ikkagi ütleme, siiamaani on 2 aastat saanud kogu aeg järjepidevalt haukuda aias ja ma nüüd võtan tal järgmiseks 8 aastaks ära selle võimaluse, siis tal tegelikult, kui ta nüüd näeb kedagi möödumas, ta on vähem aldis haukuma, sest et tal ei tule see kohe meelde, sest ta ei ole seda saanud harjutada. See on nagu kõige olulisem asi, mida teha. Ja noh, teine asi on muidugi see, et sellest haldamisest tegelikult ikkagi jääb üksi väheks, et kui koer on juba selgeks õppinud, näen ärritit, reageerin. Siis talle tuleb õpetada uus seos. Näen ärritit, keeran ringi ja tulen ära. Oleks näiteks mõistlikum. Või näen ärritit, keeran pea maha, hakkan uuskima maad. Või näen ärritit, otsin, kus kohas on omanik ja lähen tema juurde. Näen ärritit, lähen autosse. Ükskõik mis, aga koeral on vaja uut käitumist, sest et seni kaua kuni, see on umbes samasugune vihje nagu istu. Et kui sa ütled oma koerale istu, ja sa oled talle õpetanud, et istu peale tuleb istuda, siis ta teeb seda, aga kui sa tahad, et ta hakkaks selle sõna peale midagi muud tegema, siis sa pead talle õpetama selle muu käitumise selgeks. Ja see on nüüd see, mida me murelike koerte kursusel teeme. Algajate kursusel algusest peale step by step me õpetame koerale just seda, et kuidas erinevates olukordades ärritit nähes, mitte reageerida, kuidas moodi erinevates keerulistes olukordades pigem omaniku poole pöörduda, kuidas erinevates olukordades üldse maiuseid näiteks võtta, kuidas moodi üldse nagu rahulikuks jääda, kuidas rahuneda, kui on midagi sellest erutavat või ärritavat juhtunud ja nii edasi, sest et need oskused on tegelikult need, mis aitavad lõpuks sul probleemi päriselt ära lahendada. Aga sellega ma täna lõpetan. Ma tahangi võibolla lõpetuseks seda, et mõtle natukene enda koera peale, mõtle selle peale, et kes ta on, kus ta tuleb, ja miks sa just tema valisid? Sest et koerad tulevad erinevast taustast. Võibolla sinu koer tuleb sellest taustast, kus kohas tal on need kahtlased geenid natukene või tal on mingid imelikud elukogemused vahel, aga millegi pärast sa valisid just tema välja? Mõtle selle peale, sest et isegi kui ta täna on sinu jaoks paras peavalu ja sa mõtled ahastusega, et mida sa tegid, miks, siis keskendu sellele, miks sa seda tegelikult tegid, sest et ma arvan, et sul on väga äge koer ja tal on täiega vedanud, et sina tema omanikuna siin täna kuulamas olid.
Ja ma arvan ka seda, et kui sa tead juba, miks ta reageerib, siis siit järgmine samm on juba imelihtne, et tuleb võtta härjal sarvist ja probleem ära lahendada ja saate jälle koos rohkem avaramat maailma nautida. Igal juhul mina tänan ja kohtumiseni, kuulmiseni järgmise korrani. Igaks juhuks ütlen ka ära, et koertekoolkratt.ee saab murelike koerte kursusega alati liituda ja lahendada seda probleemi meie abiga. Hei, Emma siin! Aitäh, et leidsid selle aja, et kuulata ja kaasa mõelda sellel põneval teemal. Ma ei tea, kas sa tead ise, aga su koeral on sinuga väga-väga vedanud, sest sa oled siin. Õpid, analüüsid ja loodetavasti proovid ka järele. Sest ainult nii saavadki tulla muutused, kui sa paned need ka praktikasse. Kui sulle meeldis see episood, siis kindlasti subscribe või liitu meile maililistiga, et sa järgmist osa maha ei magaks. Ja kui sul on oma koeraga suurem mure ja sa tunned, et sa vajad juhiseid, sa vajad pisut suuremat pilti, kui üksikud podcasti osad sulle pakkuda saavad, näiteks ta kardab sul mingeid asju või ta haugub mingit asjade peale või ta ei kuula sind üldse, ei võta maiuseid vastu, hoolimata kõigist nendest treenimistest, mida sa juba teinud oled, siis vaata kindlasti koertekoolkorrekt.ee, sest et meil on spetsiaalselt murelikele koertele mõeldud kursused just selleks, et su koer õpiks lõpuks ometi rahulikuks jääma ja ootama särava silmi sinu juhiseid. See on võimalik, ma olen ise seda enda koertega saavutanud ja ma olen näinud seda oma sadade õpilaste pealt, nii et see on võimalik ka sinu jaoks. Igal juhul, ma soovin sulle praegu ilusat nädalat, ole sama äge edasi ja kohtume juba peagi!